Ja, willkommen zu Alan Wake. Ich bin Dani Vega von spiegelwelt.ch und möchte euch dieses Spiel, ja, vorstellen kann man nicht sagen, weil ich kenne es selber noch gar nicht. Ich habe davon gehört, das muss so was, wie soll man dem sagen, Adventure-mäßiges sein. So, ich hoffe, es hat Ähnlichkeiten mit Heavy Rain, also es ist eine Art interaktiver Film, aber wird es wahrscheinlich nicht sein. Ich werde mich überraschen lassen, ich muss mich überraschen lassen und möchte mal schauen, wie sich das entwickelt. Ich habe noch nie ein längeres Spiel aufgezeichnet, also nicht so ein kleines Fun-Game, sondern ich will mal ja, ein bisschen so ein Tüftelei-Spiel aufzeichnen und einfach mal schauen, wie es funktioniert. Muss ich mal schauen, kurz noch wegen Optionen, ob da irgendwas eingeschaltet werden kann. Ich glaube, das passt. Jö, nein. Bleiben wir dabei. Ich schalte die Subtitles an. Videokommentar, nein. Und schauen wir mal, was passiert. Hat es jetzt angenommen? Ja, hat es angenommen. Gut, neues Spiel. Nightmare. Gut. Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations. Stephen King, They're sehr schön. Antithetical to the poetry of fear. In a horror story, the victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end. My name is Alan Wake. I'm a writer. I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me. It was wild and dark and weird, even by my standards. So yes, it began with a dream. Klassiker. Following a typical nightmare pattern, I was late, desperately trying to reach my destination, a lighthouse. For some urgent reason I couldn't remember, I'd been driving too fast down a coastal road to get there. Oh. Autsch. I'd seen the hitchhiker too late. Naja. Hitchhiker mitten auf der Straße, naja. He was dead. I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again. Uhu. Suddenly, his body was gone. Uhu. I was in shock from the crash. I could hardly stay Oh. on my feet. Spannend. Reverse Controls? Nein. Ui, ist die Maus sensibel eingestellt. Spannend. Das heißt, ich befinde mich jetzt im Kopf oder in einem Traum von Alan Wake, wo er in diesem eigenartigen Traum gerade einen Mann, einen Anhalter umgefahren oder totgefahren hat. Und das fand ich jetzt noch witzig, schau das Tutorial-mäßige, schau zum Licht hoch und schau, ob du die Maus invertieren möchtest. Okay, ich soll jemanden treffen am Leuchtturm und habe da links oben eine Markierung. Was haben wir da? Ah, da ist er. Das ist noch weit. So für einen Albtraum. Weil, links oder rechts? Weil in einem Traum hat man doch das, ist doch das Problem, dass man so sprunghaft erlebt. Wie schaue ich aus? Bin ich das? Irgendwie sieht er älter aus, die Frisur stimmt nicht ganz, aber naja. Ich nehme mal die spannende Route, zwar nicht über die Brücke, sondern hier über die, also nicht über die Straßenbrücke, sondern. Oh. You don't even No, what? recognize me, do you, Ryder? You think you're God? You think you can just make up stuff, play with people's lives and kill them when you think it adds to the drama? Nein. Kann ich da? You're in this story now, and I'll make you suffer. You're a joke. There would be a single readable sentence in your books if it wasn't for your editor. You'll never publish another one of your shitty stories, 'cause I'm gonna kill you. It's not like your stories are any good. Not like they have any artistic merit. You're a lousy writer. Sorry Jungs, ich muss da, und Mädels natürlich, ich muss da kurz die Maus Sensibilität runterschalten, weil es ist gar nicht spielbar sonst. Okay. Ah, viel besser. Okay. Er haut ab, verschwindet und wird wahrscheinlich im nächsten Moment wieder irgendwie um die Ecke kommen. Wisst ihr, an was mich das erinnert? Kennt ihr Fenster zum, wie hieß es? Fenster zum Hof? Nee, da mit Johnny, auf einem Stephen King basierter Roman mit Johnny Depp, wo er ebenfalls ein Schriftsteller ist und von einem seiner Spoiler, ja, ich spoilere jetzt nicht, von einem Fan, wow, hui, von einem Fan bedroht wird, weil der mit einer Geschichte nicht einverstanden ist. Oh, wow. Irgendwie muss ich da weg. I realized that the hitchhiker was a character from the story I'd been working on. Mal schauen, wie es rauskommt. Bis jetzt finde ich es noch ganz lustig. Aha, okay, Tür geht auf. Und dieser komische Anhalter mit der Axt ist offenbar eine Figur meiner Geschichte. Als Schriftsteller. How does it feel to die by the hands of your own creation? Okay, rennen! Warum auch immer, weil, wieso soll ich mir gerne? Okay. Aha. Na gut, dann renne ich dann. Alright. Ui. Ja, wer bist du? Ah, der hat eine Knarre. Quickly, get inside! There's no time to lose! Okay. Gut, dann gehe ich da rein. Inside now! Oh no! Stop! No! Damn it, die! No! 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 Ouch. I was trapped. There was no way out. Das klingt mir nach meinem ersten Puzzle. Das ist ein Buch. Buch, Buch, Buch. Was ist das für ein Buch? Da. Conspiracy of Faith. Verschwörung des Glaubens vielleicht? Tom der Poet. Wow. It was a death trap. I had to get out. Ja, sicher, aber wie denn? Türe schlagen? Irgendwas? Nein, das geht nicht. Ah. Autsch. Ja doch. Follow the light. Folge dem Licht. Am Ende des Tunnels. Wow, bright. You should go into the light. You are only safe there. Safe Haven. Okay, Focus ist so eine Art You must Targeting. go into the light. Eine Zielvorrichtung, dass man weiß, wohin man muss. Well done. Okay, und wenn ich im Licht stehe, dann werden meine Lebenspunkte gefüllt. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene. To its ports I've been. To its ports I've been. Do you understand? No. Ja, ich auch nicht. Fancy. I entered your dream to teach you. The darkness is dangerous. It's sleeping now. When it feels you coming, it will wake up. There's no time. I can only show you the most important thing. Okay, also irgendjemand oder irgendetwas This way. There's no time. Hat sich in meine Träume eingeschlichen, sofern ich dem Glauben schenken kann. Und You das must ist follow me now. The hitchhiker has been taken over by the dark presence. You can't hurt him now. The darkness protects him from all harm. Okay. Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again. Here, take the light. Oh, Turn your flashlight toward him and burn the darkness away. Licht gegen das Dunkel, wie klassisch. You did it. Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, Ah. controlling him. Ach so. He can't be saved. He's still a threat. He is still your enemy. Here, take the gun. Ah, auch noch. Okay. Now you'll die. Wie ziele ich genau mit der? Ah, jetzt hat's geklappt. Good. You've done well. Remember what I've taught you. That is Ich glaube, ich all. muss gar nicht I will unbedingt give you zielen. back your dream now. Oh, das ist aber nett von dir, dass du mir meinen Traum zurückgibst. A terrible darkness was taking over the world. The lighthouse was the last safe place on Earth. You made me this way, and now I'm gonna kill you. Oh, da ist er. Na gut, ich muss ihn ja nicht besiegen, denke ich. Wow. Oh, das sind ja. Wow. Mehrere von denen. Gut, schnell, schnell, schnell. Hier sollten sie mir nichts tun. Ich hoffe mal, da gibt es. Ah, Batterien. Was ist das, eine andere Knarre? Oh, ups. Da gibt's was zu sehen. Kaffee. Thermoskanne. Die darf natürlich auch nicht fehlen bei einem Schriftsteller. Gut, hier schaut's wie nach möglichen Gegnern aus. Just like Ja, das sehen wir noch. Was out of batteries. Gut, ich weiche den einfach mal aus, weil meine Booster-Batterie funktioniert nicht. I can keep this up forever. Okay, jetzt wieder ein abgespaced. Das heißt, ich mache ihn jetzt einfach mal auf den Weg. Und renn. Lauf. Oh. Oh, was ist da? Noch eine Thermoskanne. Plopp. Ui. Naja. Das ist sehr schnell. Schnell, lauf! Klopf, klopf. Licht ist weg. He's here. Alan, wake up. Shh, baby. Just another nightmare. Everything's fine. You dozed off. Right. Anything more than dozed off would be news for everyone. Cheer up, handsome. We're here. Also Alan hat eine Ehefrau offenbar. Und ist im Auto eingeschlafen, alles klar. Im Auto auf einer Fähre. Aha. Bright Falls. Das passt auch schön zum Leuchtturm. Bright Falls. Fresh Seafood. Cool. Sieht gemütlich aus hier. Okay, jetzt schaue ich noch, wie ich speichern kann. Offenbar nicht. Let's act like we're on vacation. Go stand next to that old gentleman. I want a shot of you with the town in the background. Sure. I'll even give you a title for the shot. A city boy, moments before he got eaten by a bear. Aha, also ich bin ein typischer Stadtjunge, so wie es ausschaut. Aber, wisst ihr was? Ich wollte jetzt sagen, ich höre auf, aber ich mach noch weiter bis zum nächsten Checkpoint. Hello there. You picked a good time to Ist das Woody Allen? Deerfest is just 2 weeks away. Am Flugzeug. Deerfest, huh? Did you hear that, honey? You have a lovely wife, if you don't mind me saying. I'm Pat Maine, by the way. Nice to meet you. Hi, Pat. I'm Alan Wake. I won't pretend I don't recognize a famous writer such as yourself, Mr. Wake. A pleasure. I'm an avid reader myself. I hope this isn't too presumptuous of me, but I'm the night host at the local radio station. Any chance I could get an interview? Look, Huh. Mr. Maine, I'm on vacation. In fact, I'd appreciate it if we could keep my being here just between the two of us. I'm sure you understand. Fair enough. You can trust me to be discreet. Not a hard man to track down if you change your mind, though. I hope you two have a lovely holiday. Ich hab so den Eindruck, dass es nicht so ein angenehmer Urlaub werden wird. Aber wir werden sehen. So, was meint Very nice. die Got a Madame? Couple of really good ones. And I see you made a friend. That's cute. Right. Yeah? Telefon? Also das ist ganz sicher mein Agent oder mein Lektor. We just got here. Verleger, beziehungsweise. Just say the word and I'll hop on a plane and come make sure that you're left alone, Al. No, Barry, we're fine. Great. Just want to make sure you can relax and recharge. So, how is the place? Has it gotten your creative juices flowing? Barry, we're just settling in. Okay, Al. I'll call back later to make sure you're doing okay. And you call me if there's a problem, okay? Okay. Just looking out for you, buddy. Talk to you later. I love you too, Barry. Okay, das würde heißen, das wäre ein overly attached Publisher. Barry is Barry. I can always turn off the phone. What did Exactly. I tell you? Text message from Barry. He says hi to you too. Okay, nächster Alan, we're here. Checkpoint. Come on, let's get back to the car. Okay. Welches ist unser, dieser? Nee. Der da? Ah ja. We need to stop at the local diner to get the cabin key from the landlord, a Mr. Carl Stuckey. He's waiting for us. I'll go fill her up while you get the key. I'll pick you up here in, say, 15 minutes. Sure. Alan, thank you for coming here with me. I love you too. Go on. I'll promise to behave. Aha. I'd forgotten there were still places like this. Towns where everybody knew everybody. Welcome to the Oh Dear Diner. Hi, I was wondering if you could help me. I'm looking for... Mr. Wake, Alan Wake. Oh, God, I am your biggest fan. I know people say that all the time, but I really am. I'm glad to hear that. Rose. Rose, I'm looking for Mr. Stuckey. Carl Stuckey? Carl? Sticky. Of course, Mr. Wake. He must have gone to visit the restroom. He'll be back in a moment. I can't believe it. Checkpoint I got reached. all your books. I got the cutout from the bookstore when they took it out the window. Okay. And you keep it here. Well, okay. Good for you. Yeah, good for you and good for me. Ich würde sagen, das war's jetzt für diese Aufzeichnung. Coffee. Just don't blame me when you fall in love, 'cause it'll break your heart when you have to Wer sagt leave. das? Rusty here is Huh. no longer human. Nothing but black coffee under a thin layer of skin. Okay, wie auch immer. Ich wollte sagen, das war's von Alan Wake vom ersten Part dieses Playthroughs oder Durchspiels. Mal schauen, wie lange ich es durchhalte. Und wenn ich mich diese Typen nicht die ganze Zeit unterbrechen würden, sage ich nämlich Tschüss, danke fürs Zuschauen und sagt mir, ob ich es weiterziehen soll oder nicht. Und ja, wir sehen uns beim nächsten Mal. Ich sag Tschüss, Thanks, Rose. Dani Vega von spiegelwelt.ch und Tschüss.